Good morning. Happy Valentine's Day kada tayo amin apaw la kablaawan nyo man dagita asawa yaw la. Oh, apay kag kinablaaw apay. Ni hanga diya kaabay mo ati kablaawam data bako mo. Nay diya mo sa bali anubya ti kablaawam. Happy Valentine's Day. Into maminsan ka haantay to nga igidgiddan ti mas wedding ti Valentine's Day. Da apaya napimpintas mga dayo dagitoy ninang dagitoy agkasaran diya mono papanandan to madamdama kalpasan datoy kasar ngala napagasatan datoy innem apares nga agkalaysa at damot dagitay nag-apply ngam handa nga nakompleto ti requirements handa makapasa kitata inranadamot ti aldaw ti puso barbaring no aldaw ti puso na impapuswan mo la datoy nga kalaysa makita yun dati badok di man nangasarak man ng Santa Cruz dahito ti inusar ko abado nagpintas ti labaga na ngam adda tudok na nya naubon haan makita yo haan natudok taapaya realidad kada kayong agkalay sa tata kasla no imagine nyo uri na kita nagkarkalay sa idi aldaw ti kasar da kasla permi alangit kasla uri lang nga nya na ganan manglangit-langit aging gana ti pasala damagan nyo kada kita nagkaskasar idi uri dala nagpasala langit pinartida amin nga mabalinda kalpasan ti Buda riri takurang taparwad apa kasla langit ngam ti realidad ti panagbiaghaan laeng nga aldaw ti kalaysa ti biag ti naasawaan haan nga honeymoon tainto na agbiag kayo nga normalen, di tanton nga masubok, no si asino ti tunggal maysa, into no agat, lugnak nila kay mo, agat pagkat ti tabako, ninto mo, bakit mo, ay apo, di pagdigdigos, agat bugoong ton, dahi tanga bangluyot at tanga nubya kada nubyo, jak amo no, pagbalbalinan nan ton. Ta realidad dahi ta, wen adda tibiyag tayo ngamin, nadangor di kararag yun ton, madamdama ka, ragsak ken liday, sakit ken salunat rigat ken namay agtakunay daytay to haan nga di kararagyo ka ragragsak namnamay salsalunat ay haan tatibiyag tayo ti realidad na tatapay laeng ibagak kada kayo dati nga panagkalaysa wen mayat nang runa taal daw ti puso ngem laglagi pun nyo addan tulat ta tudok na adda kayat na nga saun addan tulat ta challenge na sigka-sigkayon tayo apayang agkalaysa kayo, ang dakay nga lalaki. Apay mga dagito nga babae ti kasaryaw. Kinayat yo, wano isudalaan na ngayat. Mabaling mga kinayat yo, wano isulaan na yat. Kapilitan na, tano daduma ka, at dagiti agkalaysa, piman, lauray nyadtan, basta dala ka makaisalakan ti panagbaakan. Wow, kita flower ay ring bearer yon sa kada ko babaak sa nyanaganan. Kaysa da dyan, kinayat mo kadiwon no isula na yat. Awan option mon kapilitan nun. Mabalimmet, panangisalakan mo labiyag mo ta, nagrigat mo't no, Valentine's ka, awampay kadwammet, awampay kasangsangong nga mangan, ay babaak kalatan, nariga met, isang ano da duma, isalakan da, ay narigat di nga rason, tapno laeng agkasar ka. Ano da dyan lati rason mo agkalaysa, ay narigat nga rason da ita, taapaya, panangisalakan mo, tikunam, mayat at dakadwana, maday, no da duma. Di mo pala narugrog yan tinagtagay, dudua pala siyat mo, gawin ka! Adan to ilailayat mo pa ilagpulutan nabugkawang kan so nga no daduma madi mo lat adda kadwana maya met ngam de realidad agtin na ko nay ngam anya dagiti ramon na umuna ulitin tayo anya pay kadinga anya ti purpose yung agkalaysa apaya nga inalayo dayta partner yo da kayo nga babae apaya nga nagpapili kayo kadagiti nga lalaki
Anya ti talaga nga purposyo. Tapno adda kadwa, isok kinayat mo, wano isula na ngayat, wano gaputi ayat yo. No gaputi ayat yo, nasaya at launay. No tirason nyo ka adda kadwa, isula na ngayat, isok kinaya yo, gaputi ayat. Mabalin lat nga balid nga rason dayjay. Awan ti madidijay. Taumay kay nga rod agkalaysa. Awan ti haan nga usto dijay. Ngam ti pagbalinan tayo nga usto, tatatagkalaysa kayo, decision nyo daytan. Nag-decide kayon nga umay agkalaysa. Haan nga gapulaang iti ayat, kunana diyo mo na nga maibasa, ni dati may isang ibasbasa tayo, ayatek ni ay asawa ak ni Sarah, haan nga gapo iti derep, amoy iti derep, glass. Ni Ilocano na derep nga may sa, kina, wow, mabayin da mga ibaga, otaw. Nga talaga mo, no isulat itayo panggap mo kinibaka mo, nagdaras nga agmaw-maw. Taapaya, bumakit tumat. No iso mo panggap mo kinlakay mo, nagdaras nga agmaw-maw, apaya, ay lakay ton. Na siya at ano mong, antong agflag ceremony, nakadumog to, kanayo na, papapangusaram to pa'y. No dayjay laeng, nagdaras nga agmaw-maw, nagdaras nga mangdadael. No sa ni kwa, mabalin mo't, gapot secure ka, at damot talunan na, amo na mo't agtrabaho, sa ni kwa dayjay, mabalin mo't, tahang ka mga sawa atay sadot nga awan nga pulos ti matrabaho na, tahang nga mabalin, tadamo responsibilidad. Itsura, sa ni kwa, nga taraki, sa ni kwa, kadkadwa, tapno adda katakunay na mo, mabalimot. Ngam anya ti kang runaan nga rason na apay nga agasawa kayo, agkalaysa kayo, nga gundaway, gaputa ag-decide kayon, kaya iyon ti biyag na asawaan. Dayjay ayat, wen iso kumati kang runaan nga rason nga adda kayo, ayat. Ngam ti ayat, haan laeng nga maibasar iti itsura, ulitin tayo. Haan laeng nga maibasar ti sanikwa. Tano itsura ti pagibasaram, manula nga tawen. Dagita pintas tinubnob yan eh, ang gitaan niya. Agpipicture kayo nga nalaingon, ipapremyon to dakal niya. Dita nga itsura yun, napintas kay tata, how many years la dayta? Kitaan nyo, dagita nininang yun eh, nagpipintas na, hapo kad Rosana Roses, damo adagita idi, tatangay. Agat Rosana, soka dagitan. Napintas da idi, ori da kay nga lalaki na taraki kay tata. Manula tawon dayta. Agkupas. Kagaputan nag-decide kayo, uray pumangit to, ay ayatum tulat ta, kadwam tulat ta, haam mo isuksukat. Nagkaskasar kay pailaan ka, dabalak mo. Ayo, delikado, agawid kay laangan. Gitsura, uray lumakay to, dagita lalakay yo, agtupol dan tumo, dagita. Mayat pala ang ipon datataa, kaya na pala nga ilukat ito ba ito, into no bumaybayag, kaslo paglakat ti suyan, diyang ipon na may santon. Kaya yun tupay, dayati sa ludsod. Ay ayatem tupay. Maanusam tupay. Anya ti mabalintay pa nga ayaten, salunat, napigsamat, agtrabaho mat, nungay nagsakit. Maikarim ka di nga uri agsakit, danggayam lata, katakunay-nay mo lata, kakadkadwam to lata. Daya decision nga mindaytan, ag-decide kayon. Kanya nagdumaan na, madama, dya mo no mano nga paris mo jay, kasarin ni Mayora, uno sa bali nga relihiyon, anya nagdumaan na kanyayo, apaya nga, uri ni Mayora, kiimpapilit na nga dito, pagkasaran nyo, anya nagdumaan na dito, kinji kasarda. Apayang nagdumalaunay. Kanyada, sibil, wano ti sabali, in the eyes of the people, iti imatang dagiti tattao, mabalinda nga agbiag as husband and wife. Pamalubos ti tao dayjay. Lisensya iti papel dayjay.
Ngamda kayo, niya nagdumaan na data kasaryo kadakwada, sakramento ti awatin nyo. Ni Apo Isus tinangilungalong, anya dagiti sakramento tayo ti simbaan, bunyag. Isugarod nga binirok mi ti nagbunyagan nyo, da kayo nga na bunyagan, binunyagan da kayo, taapaya, hang kayo mabalin nga agkalaysa, no hang kayo mabunyagan. Konfirma, kinonfirmaan da kayo. Anya dagiti sakramento tayo, nasanton a misa, ma-integrate manin ditoy. Panangla na ti masakit, panagkonpesar, panakaorden ti padi, sakramento di jay, panagkalay sa maikapito tapito garod. No kas anok katanok, di panakaorden ko apadi, kas tamag katanok, dito'y awatin nyo tata. Tani Apo Isus tinangilungalong, sakramento nga rod. Kadayta panagdinayo, dayta sakramento nga awatin nyo, agbalin anasantuan. Iso daytoy kunana ti maibasa tayo tatay ti ebanghelyo, haan nga mabalin nga pagsinaan ti pinagtipon ti Dios. Dayja kasarin data ni mayor ni judge, amin nga sibil nga kasar. No nagkinamayo ti kasar, mabalin mo nga po dun waswasen, annulment kunada. Sa bali ti simbaan, awan ti annulment na. No once nga napanagnakanan nga valid, nagtiponan dayja kalaysa, awan ti kurang na narigaton nga mapagsina. Ta sakramento nga roden ni Apo Diyos. Tila birukan ti simbaan no addamay sa akurang na iya panagkalay sayo, anya kumadayjay, inlemeng kumadinubyo nga dabagbagtit na, nagpamarang nga mayat ng addagayam, mabalin nga ba invalid di kasarta tinamnamaan di babae, normal. Una imbaga na nga adda milyon na awam magayam, fraud, panangalilaw, di mabalin nga rason di jay. Kuno saan haan nga makaputot, hanga makaanak, taapaya tinamnamaan di agasawa, mabalinda nga aganak, awang magayam, alilaw day dyan, ang runa no ammo na di maysa. Kas di simbaan, iso nga tatanta sa mrek kayo iti daytoyan, nasagradwan, nasantuan day dyan, nagdumaan na day dyan, raramiden da tatadjay. Sakramento day iti awatin nyo, iso nga tata, manipod tata, sakramento day iti awatin nyo, nasantuan, kalpasan day iti akasar, nagbalinan ang nasantuan day iti kalay sayaw. Dahil tinagdumaan na no apaya, wala atidog ti proseso na ta, kutkutan tayo garod nga nalaing, amirisan tayo nga nalaing no maikari kayo wunuhaan. Tahang nga amin nga agaplay makapasa. Tahang nga amin nga agko na nga mayat, maawat. Taapaya, kitaan tayo nga rod, iso nga agbalin nga na sa graduan, iso nga tata, kalpasan dahi ito nasantuan nga panagkalay sayo, nasa graduan to dahi ta nga kalaysan. Amuyo ti challenge na dayta. Daytoy subyanan tayo daytoy. Subyanan tayo daytoy. Dayta ayan ayat nga pagtipunin nyo. Gabot agbalin nga sakramento, agbalin nga kukwa ni Apo Diyos, agtrabaho ti kalaban ti demonyo. Aramidon na amin nga ba nagtapno mariribok kayo nga agasawa. Aramidon na amin nga ba nagtapno madadael na kayo. Taam na nga kukwa na kayon ti Diyos. Amuna nga tao na kayo ni Apo Diyos. Amuna nga dayta pamilyayo, kukwa ti Diyos ta nasantuan. Kati ti kalaban, aramiden na amin. Anya dagiti aramiden na, ay mula na, yagasawa, pride. Nagado ti agasa, baliktad. Nagado ti agdendenan, ngamaandan nga agasawa. Laglagi po nyo dayta. Agkabkabalay da, ngam jari na dahaandan nga agasawa. Sino nagluto ti balon mo paray? Tay kabalay ko, kinuda kami di ayan mi ti kabalay ko baohan. Wow. Sino nagluto balon mo tay kabalay ko? Apay nga kabalay, apay nga haan nga ni Hane, ni Maider ko, kuno ba idi Valentine's ko? Han? Omo. Mami, Daddy. Kapayang idiluma kay bumakit ka, kabalay ko na namatan. Nala, nagado ti agdindin na agkabkabalay nga uri agasawa ko nato iti imatang ti tao ngam agin inanos dalaengen. Ipagpagapumila kadagiti ubingken kadagiti apumin apo ngam nauma ako.
Nagaduti kasjay, apa yang agkupas? At damot ada kita nakapudpud no titunggal maysa, aging gana nga laklakayan ken bakbaketandan, agin inayat dalata. Napandapay nangan kano di McDonald kunam, di lakay, lamangangkan, kunana nagputod da, mangmangan di baket, urayan di lakay, apay di ka gumiddan tatang, haan urayek nga malpas ta buludot di postiso na, tasyak mat timangan. Daam nagpudno da, agraman postiso, agbingay da. Binulod da. Adamot da kitay napudno. Adamot da kitay uray lakin kin bakit isugarod nga numatay ni nana ni tatang no daduma wano ni nanang ka jimay sa kasumurot. Di ma ada kasi nga na detay numatay jay asawa na ka nagdaras nga ma-depress tapaya ay ayatan na unay. Ngam adda da kitay agdindin na nga haandan nga agasawa nagadayo ri nada. Idi kakaskasar da, agkinkinep-kep dahaan. Idi lumakay bumakit da, inka maturog jirar nag-food out. Kaasin to nga malamlamok jilakay. Di na pa'y ulusan. No nabartekan, itakaror nga maturog. Urayon na nga sumikil ang magayam. Dito nga realidad nga dito adda da kitay agdindinan nga di jiri nadan kahaanin nga agasawa. Nagaddayo. Kalangi di ba rin nadan ka kasla, di jay lalaki ka katulong na lang ni bakit nan. Uno baliktad, di jay babae na katurturay, katulong na lang ni bakit nan. Yes, ma'am. Kung kuna nalatad jayan. Kaapaya nga agpukaw. Kaang ko mga kasjeti pagbalinan nyo. Iso nga tatapay lang da kay nga agasawa, tap nagtalina eday nga ayan-ayat yo, ibagak kada kayo, awatin yon deti pa nagasawa yo, haan nga perfect. Da kayo nga nobyo, ti asawain nyo nga babae da dito'y lubong haanda nga santo, bugkawan da kayo tulata. Pagimunan dan to amin nga bakis nga kaaruba nyo. Habay nga dakdakal di rabong nga intin mo di kaaruba nga siyak. Ultimo rabong pagimunan na. Bugkawan da kayo tulata, adun tulata nga sakit nga marinayo. Da kayo mga babae, ti asawa yung nga lalaki, tatao da tilubong handa nga perfect, handa nga anghel, agkamalida. Adan tulat na pakasaktan nyo nga babae, pakaupayan nyo. Tatapay laang iraman yun nga asawaan. Tatapay laang iraman yun nga asawaan, agraman data pagkapsutan na. Tano ti pampanunutin nyo, kaday tay perfect nga asawa, awan dito'y lubong at dajay dalangitin. Awan ti perfect nga asawa. Iso nga tatapay laang iraman yun nga arakupan. Iraman yun nga, ireserbaan yun, di panunot yung nga, wan kastoy to ni bakit ko, wan kastoy to ni lakay ko, awate kun, agin inayat kayon. Tatapay laang ibagayo, ikariyo, tibagbagi yun. Ngahaan nga perfect deta asawa yun. Iraman yun nga ikasar. Iraman yun nga asawaan deta pagkapsutan da. Anya ti, umuna da acceptance. Maikadwa, di pa naginawat yo, haan lang nga di pa naginawat, no di pa nagawat nga addaan ayat. Di awatim ni bakit mo, awatim nila kay mo nga addaan kinapakumbabakin ayat. Taisok ko na ni San Pablo, niya di ko na agpipin na kawan, agpipin na kumbaba, agiin nanos. Addaman da kitay nagmayat nga kitkitaan nga agasawa nga, no nagungot ni bakit kon apaw, diyak ngagtagtaga rin. Nakarkaro mo no daduma di babae no daduma. Ay no nila kay ko apo talagang umadayo akpayan apaya. Ay talagang uppercut ti awatag. Ngaman lang nga day jay. Di pa naginawat yo aginnawat kayo. Maikalo niya ti balin yung aramidan. Mangi-set kayo iti golyo. Anya di yaglam, anya ti plano yo iti biyag. Da kayo nga nakaadal, congratulations. Da kayo nga naikan ti gundaway nga agadal nga mahaan nga nakalpas, wano awang gundaway nga nagadal. Agaramid kayo ti plano yo, iji pamilyayo anya di jay. Dagiti ko maanak mi matapo makalpas da. Haan da lang nga makalpas, addaan da tinasaya at nga kananakem.
Dagiti kumaanak mi nga pati pagbalinan da ka Kristiyano nga addaan pa nagbuton kini Apo Dios nasaya at itigimong haan nga rinuker nga aggapo gimong. Tapno adda pampanunutan nyo nga masabayan dagiti ubing yo imula yon di panunutan yo agtulag kayo no anya ti pagbalinan da. Taday ti kasayaatan. Tano aganak kay laeng ti rinuker tadtoy Salcedo pangaasuhan kay ngagkaskasaron agaawid kayon. Dapat ka di anak yo ka adan na sayat nga kananakem pagtuladan ti gimong uri kas ano nga rigat no nagaget kayo makagridwarda pagtuladan tumet dayetap na adda pampanunutan nyo haan nga detay adalahan nyo nagkinaawatan kasina agawid kan nagmadi nga rason adda nagkalaysa napanak nakipangan amuyo ti advice di jay ninang tila kararag ko kada kayo nga agasawa, hangkay ko mga agap-apa, urayak lang anapleng. At daya agasawa nga hanga agapa. Mabalin aya nga advice day jay. At dalatan da pag kinaawatan ahan. Kada kayo nga nag-asawa to, sino ti hampay nga nagapat palapalag. La. Si kaulitag, anyo pa'y napadasan nagapa? Hampay? Ay, handa makangag. Ay, haan, normal lang day, ti, amoyo ti pakasaktan, ti panagsubang no daduma, sign of growing laeng. Nga ibagam angaham mo kayat, oray no tumangsit mga kasla arabas, ngam tinapatag, kas ano kayo, nga umawat ti kinapakumbaba, kin pan nakaawat, oray adda apa. Kas ano tibay panay tidawatom kini Apo Dios kas ano nga adda kinaanos mo uray no matalmagan na di katataom. Tidawatom kini Apo Dios ha nga di awan ti apa tidawatom no adda man umay nga problema adda kuma tibker kin anduryo nga agasawa. Ti kararagyo ka awang kuma ti agsakit imposible day ta agsakit kay latta. Ti kararagyo apo ikan nakam ka di pigsaan o dumteng di panubok ti sakit iti pamilya. Dahil ti osto nga tao. Hamo nga dawatanin nga, awan agsaksakitan, awan agapapan, awan mabisbisinanan, awan mabanbanugan, awan ngumaniwatan, kamatay kan Hanga mabaling nga kasi ti biyag. Iso nga ti dawatin nyo, dakay nga agasawa, no dumteng ti panubok, tibker tinakem, panakaawat. Tapno at dagulyo nga nasayaat nga pamilya, no dumteng ti sakit, ikapo ikan nakam kadi at titigsa nga lumaban, salunat. Nung totalon tay amin dayto, anya ti ibagbaga na dito kakabsat, dayto nga panagasawa yo, narigat nga ag-survive nga nasayaat, puros, haan nyo nga kabailan nga sangwan dagiti panubok, no awan ni Apo Diyos kanyayo. Aggapukin ni Apo Diyos ti kinaanos, aggapukin ni Apo Diyos ti pannakaawat, aggapukin ni Apo Diyos ti kinapakumbaba. No adda no idaton nyo kin ni Apo Diyos ti pamilyayo, dayta ti kangrunaan nga misyon nyo. Kunana, jay may nga pasit ti Ebanghelyo tayo, ora di kantaan tayo, sa pulem pa iti pagarian ti Apo, ket amin to maited to king ka. Hangkay nga hanghaan nga ti priority yo ke kwarkwarta, sansanikwa, idaton nyo kini Apo Diyos ta pamilyayo, kitain nyo. Dumanon ti kwarta, sumangpet ti sanikwa, sumangpet ti kapya ti kaunggan nyo. Ngam naliin yun, o deyo ni Apo Diyos, ibagak kada kayo, kakaasi kayo nga agkaramot. Haang ko mga iso ti maudi. Haang ko mga iso ti tagilid ko mga apan nyo sayo la agkamang no masapol yo haan. Iso ti umuna nga biruken nyo, amin to ited nanto kada kayo. Iso ti umuna kamangan nyo, amin to ornusen nanto kada kayo. No iso ti umuna nga i-priority yun ni Apo Diyos, amin to parungbun nanto agraman masabayan nyo kindagiti anak yo. Iso nga igunam-gunam ko kada kayo, kin ipakpakaasik kada kayo. Gaputan nagkalay sa kayo ditoy ni Apo Diyos kuma hanyo pukpukawon iti biyagyo. Ala kada kayo mga ninong kadaninang nga napili nga pagtuladan dagitoy nga agasawa. Ala pinili da kayo. Congratulations. Sapay kumata
maipakita yo, marinada kada kayo, ti kinasaya at ti agasawa, ipakita yo kadakwada. Anya ti kadakkelan nga itulong tayo, kararag. Laglagi pa nyo nga ikararagan dagitoy. Nga matulungan nyo ida financially, well and good, awa nga problema dayta. Ngam di kararag yo kumapara kadakwada. Uri pagbasit a kararag, dakkel abanag kadakwada. Inalada kayo pagtuladan. Barbaring ano may karikay nga pagtuladan. Ano naala kay laeng kaputawan mapilidan. Inalada kay kumaata at danasaya at nga kababalin nyo nga iso tituladan ta kada kayo. Dahil kumati ipakita yo itigimong ipakita yo kadagito nga anak yo. Naladagop-dagopon tayo nga ro dati nga panagkalaysa, ituloy tayo dati nga panagkalaysa dagito nga anak tayo. Aramidan tayo nga ro tirito ti panagkalaysa.